Pada satu riwayat, barang yang diharamkan daripada nasab dan disyaratkan haram ridha itu, yaitu bahwa menyusu kanak-kanak yang umurnya itu kurang daripada 2 tahun dengan lima kali menyusu pada adat kepada seorang perempuan. Syarat barô nyan ureueng inong nyan jeuet keu mak ridha, aneuk nyang piep susu nyoe golom trok leubeh 2 thon. Golom lewat 2 thon. 2 thon u yup. Nyang piep susu nyoe 2 thon u yup umu jih. Lheueh nyan limong goe bi. Ya, walaupun lam sigoe bi nyan paling limong goe, ka sép. Lam jangka 20 menit. 2 menit paling lé sigoe, ka sigoe. Piep lom, 2 menit ka paling sigoe. Ya, kan? Dalam jangka 10 menit ka limong goe piep, nyang ka seubut mak ridha. Jeuet keu mak ridha, aneuk nyang meupiep susu nyoe golom lewat 2 thon, golom trok 2 thon, golom lewat di bawah 2 thon. Lheueh nyan jipiep susu nyoe limong goe. Maksud limong goe, limong goe jisut nyoe pri sigoe. Nah, 50 menit meusti atau 10 menit. Tapi 2 menit ka paling ji, nyan piep lom. 2 menit ka paling. Nyan piep lom. 10 menit kan na limong goe paling. Limong nyan ka, nyang ka seubut mak ridha, limong goe kheun. Walaupun lam sigoe bi nyan 10 menit, tapi di trok 2 menit, jisuet lé labah jih. Jadi, pertama lom, nyang ka sigoe. Suet lé limong goe suet, nyang ka limong goe kheun. Ya, jadi kon makna surah limong goe. Surah nyoe na ipiep 10 menit. Nyang geutanyoe tahuköm sigoe, payah na limong goe meunan ka keuh. Padahai sigoe duek nyan ka na limong goe kadang. Jadi, limong goe ulèe nyoe, limong goe pinah nyan, nyan ka limong goe. Walaupun lam sigoe uem nyan, lam neuk. Nyan entée ka lagèe nyan, baru seubut ma ridha. Cuma meunyoe susu nyang tabloe keudeh, memang mak aneuk nyan sajan mak nyan. Tapi susu gobnyan hana itong piep, nyan hana seubut gobnyan mak ridha. Batai geupeu, lheueh meuninggai mak jih, lheueh lahé jih nyan meuninggai mak jih. Tacok lé geutanyoe. Tapi geutanyoe hana tabi susu, hana di peurumoh geutanyoe hana geubi susu droe, susu tabloe. Nyan hana seubut ma ridha. Ya. Kadang-kadang geutanyoe na umu 3 thon. Sambil sayang keu aneuk, tapike tabi teuk ka tadeungoe meunyoe jeuet, berarti meunyoe tiep sipiek susu lôn, berarti jih ka jeuet keu aneuk ridha. Hana, meunyoe ka di ateueh 3 thon, nyang ka trok 3 thon, hana. Batat beu asli piek susu. Hana jeuet lé keu mak ridha nyan. Jadi syarat aneuk nyan golom lewat 2 thon, golom di u yup dua, dari 2 thon keunoe u yup, bèk lewat 2 thon. Lheueh nyan limong kali. Nyan. Hana lé. Nyan, miseue jih, geutanyoe sambil sayang geubi lé susu, sedangkan aneuk nyan ka umu 3 thon, hana seubut. Nyan. Bèk geuwasiet ikah neuk hai nyan si pulan nyoe jih abang ridha keu ikah. Bak kubi susu kah atau kena nyoe na kubi susu jih, atau bak kubi susu adik kah, na kubi susu keu jih. Ha, padum na? 3 thon kamu nyan hana si. Ya. Jadi syarat bèk lewat daripada 2 thon, 2 thon u yup. Ya, nyan baru aneuk nyan jeuet keu aneuk ridha. Adapun musaharah yang diharamkan berkawin dengan dia itu, maka yaitu empat orang. Pertama, ibu isteri dan neneknya, dan jikalau terke atas sekalipun, sama ada daripada nasab atau daripada ridha, sama ada isteri itu telah dijimak atau belum dijimak. Adapun musaharah, meumak tuan, yang diharamkan berkawin dengan dia itu, mereka itu empat orang. Pertama, ibu isteri dan neneknya isteri, dan kalau terke atas sekalipun, sama ada daripada nasab atau daripada ridha, sama isteri itu telah dijimak atau belum dijimak. Adapun musaharah ngon mak tuan, hareuem meukawen ngon mak tuan na peuet droe ureuëng. Pertama, mak peurumoh, nek peurumoh, walaupun u ateueh yue trok bak Nek Adam. Boh dari nasab atau ridha. Boh isteri nyan telah dijimak atau belum dijimak. Nyan. Jadi, mak peurumoh, yang pertama ibu isteri dan nek isteri, boh dari seridha atau sebangsa. Boh ka lheueh geujimak ngon peurumoh nyan atau hana geujimak, teutap ureuëng mak isteri nyan hanjeuet lé meunikah. Kedua, anak isteri yang dijimak. Kedua, anak isteri yang dijimak. Bersalahannya, jikalau ada isterinya itu belum dijimak, maka ditalaknya, maka anak isteri itu harus ia berkawin dengan dia. Kedua, aneuk isteri. Nyan. Ban ka lheueh nikah ngon isteri, ban geukalon, oh, leubeh cocok ngon aneuk dak undeh daripada ngon mak. Ka keuh geutali laju mak, geumeukawen jeuet meukawen ngon aneuk. Asal gohlom geujimak ngon isteri nyan. Hai kana ban geuwoe ladôm. Watée galak nyan sawa. Hai sinyak geutanyoe. Umin, nyoe hana lôn peujat, hana lôn peujadeh nikah nyoe. Ka nyoe gata ka lôn taleuek malam nyoe. Bergaul gohlom. Geupeugét laju hubungan ngon aneuk nyan. Jeuet nikah, jeuet. Syarat jih Gohlom bergaul ngon istri nyang geumenikah nyan. Ketiga, istri bapaknya dan istri neneknya atau gundik daripada keduanya, gundik ayah, gundik nek. Itu, jikalau ke atas sekalipun, sama ada neneknya itu daripada pihak bapak atau daripada pihak ibu. Sama daripada ridha atau daripada bangsa. Kedua, anak isteri bunoe ka lheueh, boh na nyang ka lheueh geujimak ngon isteri nyan. Meunyoe isteri nyan gohlom geujimak, jeuet geutaleuek mak geupeukawen ngon aneuk isteri. Nyang keulhèe isteri bapak dan isteri nenek. Nyan. Adat sebelum jahiliyah meunan ka na. Abéh umu ayah na geutinggai peurumoh. Hah? Ka keuh ngon peurumoh yah nyan meukawen. Nyan han jeuet. Ya. Nyang han jeuet lah wali. Adapun kon wali, jeuet. Miseue jih sidroe ureueng agam geupeubuet ngon zina ngon sidroe ureueng inong. Cit aneuk inong. Ka keuh geuplueng laju ho laén bèk keuneuk jih bèk seutrap keuh. Ha, ka rayeuk aneuk nyan ngon mak jih ka hana jadeh kawen ka geuplueng. Ka cit aneuk. Aneuk nyan nyang cit pih inong. Iga nyan ka geuboh laju nang ho geujak peue meusen bak sana ureueng teupat keudeh. Ka Pulo Bangka keudeh. Ka le that bak meusoe nyan Indonesia. Ka rayeuk ka na 15 thon geuwoe gampông. Nyan seupôt aneuk, hai aneuk sinong jih, nyang deungon kon, oh, tinggai nyoe nyan bijéh bak lôn uroe jih. Ha, karena hana meukawen teungoh jih jeuet. Jadi nyang kheun wali na pernikahan, hana wali, hana pernikahan kon wali. Syarat bèk meukah ngon mak jih. Tapi nyan nyang kheun wali, nyan nyang han jeuet, nyang kheun wali na nikah. Hana nikah cit aneuk nyan kon wali. Berarti meunyoe hana geumeunikah ngon mak jih, jeuet meukawen ngon aneuk nyan. Hai kan na cara, hai buet kan na, jak bak hakim tu. Ya, ya huköm laén tapeugah jeuet. Ya. Cara meunyoe ka geumita cara biet cit hana wali, gobnyan kon wali. Ka keuh jak bak hakim. Seurah lom bak hakim bandua. Nyang ka jeuet cit lé. Keempat, isteri anak dan isteri cucu, dan kalau terke bawah sekalipun, sama ada ia daripada anak nasab atau daripada anak ridha. Meunan lom hareuem meukawen ngon peurumoh aneuk, peurumoh cucoe. Nyan, peurumoh aneuk, peurumoh cucoe, nyan hareuem meukawen, hareuem meunikah. Ya, trok bak uduk han gadôh. Nyan ngon meulintèe, trok bak uduk han gadôh. Geutanyoe ngon mak tuan, trok bak uduk han gadôh. Ya. Di ureueng inong ngon ayah tuan, han gadôh uduk. Ya. Dan demikian lagi haram berkawin daripada pihak menghimpunkan itu. Haram berkawin dengan saudara isteri laki. Dan lagi haram berkawin dengan saudara bapak isteri dan saudara ibu isteri selama ia hidup daripada di dalam isteri kita. Bersalahan jikalau ia kita talak tiga, maka sahlah berkawin dengan saudara perempuan itu. Dan jikalau belum lepas iddah isteri yang ditalak itu sekalipun, atau kita talak satu atau dengan dua talak, serta lepas daripada adatnya, iddahnya, maka yaitu sah kita berkawin dengan dia. Meunan lom huköm hareuem meukawen ngon saudara isteri, jeuet nyang hareuem himpon. Nya, jeuet syariat nyoe geuminsoh. Meunyoe di masa Nabi Adam, jeuet kawen ayah, jeuet kawen aneuk yah, aneuk mak, asai bèk sigoe lahé, sigoe kandong, nyang saboh kandong. Nyan syariat di masa Nabiullah Adam. Ka ramé manusia geuminsoh huköm nyan. Mantong jeuet kawen kakak, jeuet kawen adék. Lagèe Nabiullah Yakub. Geumeukawen phon ngon mak Rubil, mas kawen sigoe haji. Dudoe ngon Rahil mak Nabi Yusuf. Jadi, mak Nabi Yusuf Rahil, Nabiullah Yakub neumeukawen ngon kakak phon sigoe haji. Lheueh nyan watèe ka rayeuk adék, mak Yusuf meukawen sigoe teuk, geumas kawen sigoe haji cit. Nyan syariat di masa Nabiullah Yakub boleh hingga troh keu Nabiullah Musa. Syariat keu Rasulullah, haji himpon. Oh, meunyoe geutanyoe ka galak na ka maté kakak, jeuet, baru jeuet meukawen ngon adék. Atau hana maté, galak keuh geutaleuek kakak meukawen ngon adék. Jeuet. Meunan cit adék yah atau adék mak, mabit. Meunyoe mantong geutanyoe ngon peurumoh nyan, mantong lam nikah, hana jeuet meukawen ngon adék yah gobnyan, adék mak gobnyan. Pakri kiban? Meunyoe ka reuncana that-that, taleuek ka gobnyan meukawen ngon mabit gobnyan adék yah atau mabit gobnyan adék mak. Nyan jeuet himpon. Meunyoe ka saban, meunyoe ka geutaleuek ka jeuet. Ha, jadi meusigoe ka nikah adat ayah, nyoe adék ngon kakak di syariat masa Nabiullah Yakub, jeuet. Syariat di masa Nabi Muhammad, hana jeuet lé. Pakon? Karena manusia cukup le. Pakon jeuet masa syariat Nabiullah Adam? Karena manusia cit neuh na, Nek Adam ngon Nek Hawa kiban geumeunikah. Ya. Meunyoe meunan, syariat di zaman nyan, nyoe jeuet. Jeuet syariat ngon Quran hana lé ubah-ubah. Syariat nyang kitab 104 mandum meunan meuubah-ubah. Teumasok kiblat awai, teumasok Rasulullah na neuhadab Baitul Maqdis. Tapi kiblat geutanyoe dudoe neuubah geumisoh undang-undang awai, jeuet na meuseujid kiblatain watée tajak di meunan, di meuseujid nyan geuubah dua boh kiblat, awai hadab Baitul Maqdis, trok bak watée nyan Rasulullah neubalek keu u Ka'bah. Ya. Jadi, nyang ban syariat-syariat nyoe geuubah-ubah, nyang hana lé ubah-ubah deungon Al-Quran. Tapi nyang awai geumisoh cit. Na ngon ka trok syariat Al-Quran, na mantong misoh, misoh ayat ngon ayat. Miseue peuraturan awai han ék taseumayang watée puasa, sakét atawa jak musafir. Undang-undang awai jeuet boh fidyah. Dudoe ka treun ayat laén, "Syahru Ramadan allazi," ureuëng musafir dan ureuëng sakét jeuet buka. Tapi wajéb qada. Undang-undang awai geumisoh. Undang nyang nyoe nyang beurlaku. Nyan soe Quran, syariat dak Quran na geumisoh. Lagée adat tabanni bunoe. Geumisoh ata undang awai. Rasulullah phon meuhadab Baitul Maqdis. Teungoh neuseumayang, ka geupeugah ayat, "Fawalli wajhaka syatral masjid, qad nara taqalluba wajhaka fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha." Teungoh neuseumayang Rasulullah di Masjid Qiblatain, geupeuteun lah ayat. Rasulullah sedang neuhadab Baitul Maqdis, ka geuyue hadab Masjidil Haram, ujeuet Masjid Qiblatain. Pakon awai jih jeuet? Supaya meunarik até awak Yahudi, awak-awak kiblat nyang awai. Dudoe kheun, gura Muhammad, siat sapeue syariat. Uroe nyoe meunoe singoh ka meudeh. Nyan Yahudi ngon Nasrani kheun. Padahai, meunyoe patéh Taurat, pasti patéh Quran. Meusurat lam kitab Taurat, klir-klir Nabi ka meu'oh, ka meunoe, trok bak kiblat ka geupeugah geuubah. Pajan geupeugah Taurat? 2000 thon nyoe gohlom Nabiullah Musa ka lheueh teutuléh Taurat. 2000 thon lheueh na Taurat baru geupeutrön syariat. Watée geupeudeb Nabiullah Adam geupeugah. Berarti awai na Taurat. Sedang lam Taurat geuseubut, watée troh Nabi jih beuntuk jih meunoe, jeuet Nabi turi Nabi ya'rifunahu, allazi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Jituri Nabi dia nyan leubeh bak turi aneuk. Nyan karena ka geuseubut lam Taurat meunan, lam Injil meunan. Pajan geupeugah Injil? Pajan geupeugah Taurat? Sigohlom na manusia, sigohlom na Adam. Sedangkan jih ideh trok bak ubah kiblat ka lheueh geupeugah. Cuma peugah ureuëng syariat na Muhammad nyang untuk peukhek sagan keu hai patéh. Padahai meunyoe ka lam kitab ka lheueh teutuléh lam asoe Taurat. Peue sabab hai patéh Taurat, hai patéh Quran, hai patéh Taurat. Sekiranya patéh Taurat, payah patéh Quran. Karena lam Taurat ka lheueh geupeugah kiblat nyoe akan geuubah. Pajan geupeugah Taurat? Yôh gohlom na Nabiullah Adam 2000 thon. Ya. Bék ineuk peugah, uroe nyoe peugah lé gura syariat Muhammad, uroe nyoe ka meunoe, singoh jeuet ka meudeh. Nyan untuk peupap haba. Meunyoe jih bit ula ahli kitab, ka lheueh kalon jih deh meudeh. Itu peue? Trok bak jituri Nabi, ya'rifun allazi ya'rifunahu kama ya'rifu abna'ahum. Awaknyan jituri Nabi lagée turi aneuk. Leubeh bak turi aneuk. Tanyoe ijo aneuk teuh, susah soh tapak lam seupôt, taturi u tapak si Jam atau si Nyak Nong. Hana meuseh soh tapak atau aki jeuet teukalon taturi. Nyang geutanyoe ureuëng syiek ka aneuk. Di awaknyan keu Rasulullah leubeh jituri. Ka meunoe klir-klir Nabi, meunoe pulan, meunoe pulin. Nyan puasa kheun nyan ban qada dan qadar. Jeuet dalam rukun iman nyang keunam, wajéb patéh keu qadha dan qadar. Kheun qadha dan qadar, kiban nyang geuqadha, kiban nyang geuputuskan, nyan keuh meunan beulaku. Jeuet di saboh watée Nabiullah Adam meuseunang-seunang di pintoe syeuruga meurumpok ngon Nabiullah Musa. Seunda-seundi gobnyan, watée lheueh geubi saleuem lé Nabiullah Musa, "Droeneuh Nabiullah Adam, indatu kamoe manusia, droe manusia peutama." Nyoe, nyoe keu Nabi Adam. Droeneuh Nabiullah Adam, neupajoh boh keudè khuldi lam syeuruga ata nyang ka geularang lé Allah, sehingga geupeuteubiet lam syeuruga. Nyoe, nyoe. Hai ka satria ureuëng ka beurhasil keu seunda-seundi. Geujaweueb na lé Nabiullah Adam, "Droeneuh Nabiullah Musa nyang geumeukalam lé Allah langsong ngon nyoe, nyoe keu Nabi Musa. Droeneuh Nabi Musa nyang geupeutrön kitab Taurat lé Allah keu droeneuh nyoe, nyoe." Nyan soe tanyong Nabi Adam. Aléh soe awai geupeugét Taurat ngon Adam? Geuseuôt Musa, 2000 thon lheueh geupeugét Taurat, baru geupeugét Adam. Sama nyan ka geukhém Nabi, ka geukhém nyan seunda-seundi. Ya, berarti droeneuh Musa neuh baca keu sejarah lom, awai na sejarah dudoe keujadian. Awai geutuléh lam kitab Taurat, dudoe 2000 thon lheueh geupeugét Taurat, baru pajoh. Baru udeb geupeugét Nabi Adam, 500 thon duek lam syeuruga. Baru pajoh boh kayèe khuldi. Berarti awai neubaca sejarah dudoe keujadian nyang peue takheun qadha dan qadar. Dalam ilmu Allah, qadha dan qadar ka lheueh geutoe. Tok bak malam geutanyoe buet nyoe 50.000 thon teuk dalam taboh lam woe, ka lheueh nyoe malam nyoe geutanyoe duek meunyoe seukam tom meutoh ureuëng. Ya. Nyang kheun qadha dan qadar. Jeuet Rasulullah watée umu 19 thon neujak ba barang peurniagaan ngon Abu Thalib. Watée trok u saboh daerah, lé rhah sidroe ureuëng ahli kitab Injil. Neujak keumiet Rasulullah, neukalon lam masa lam kitab, ureuëng ulama droe nyan cukup beureuséh, nyoe ka masa. Geujak keumiet teuk sibak di bak kayèe nyan, kareuna meutuléh lam Taurat, lôn tuléh lam Injil, diyueb kayèe nyan ata geupiôh Rasulullah. Tanda Rasulullah jihon neujak jiseutôt lé awan putéh. Igat nyan geujak keumiet laju macam nan, makanan seb, lumpur seb, geukeubah, saat-saat geukalon lam ureuëng tanoh lam padang pasir jiôh, geupeurati sabe. Trok bak saboh uroe ka geupeurati, geukalon teuk saboh rombongan lam padang pasir. Awan putéh di ateueh. Jiseutôt seulalu lé awan putéh. Nyan ka nyoe Nabi akhé zaman. Hai baca ka geukalon ka masa. Troh bak iyup kayèe nyan ka igat nyan nyang hinoe rumoh, diyup kayèe nyan geukalon dikeue rumoh. Geujak peugöt rumoh keunan, geujak peugöt. Ka geupiôh jamaah nyan. Awan putéh di ateueh. Ka geupiôh diyup kayèe nyan. Geujak ju keunan. Don pane rombongan dari Makkah kamoe. Ho menuju u Syria, u nanggroe Syam. Droeneuh ubena jamaah droeneuh nanggroe nyoe, piôh bak lôn ilôn, ilôn lôn peujamé droeneuh. Bandum. Ka geuwoe geupeurati, geupakat teuk nyoe tatamong jeuet, tapi aneuk miet payah takeubah malée teuh ka boh itak, ka boh iték, oh jih malée teuh. Nyan aneuk miet Rasulullah. Ka keuh hana watée kalon lé Rahib Bahira, nyoe hana abéh. Lôn yue tamong, aneuk miet. Ka aneuk miet lôn peugah, bandum meutamong aneuk miet, aneuk miet keudeh. Peue malée droeneuh lôn nyan lôn keuneuk khanduri ka nyan. Uem tujoh gayue jih hana kon malée droeneuh, hana malée droeneuh. Jak cok. Jak cok teuk Rasulullah. Di geukalon lé Rahib Bahira. Meunan meugerak Rasulullah deh, meunan geurak wan deh. Bah geutamong salu. Keuning iseutôt di awai nyan. Lé awan putéh nyan. Geutanyong laju lé Rasul, lé Rahib Bahira. Nyoe teuh ayah aneuk nyoe. Tunyok ateueh Abu Thalib. Lôn ngon droeneuh duek peuet mata. Idroeneuh neupeugah keu nyoe aneuk neuh. Nyoe ka aneuk neuh, aneuk keumuen neuh, ayah wa payah keu droeneuh. Aneuk nyoe na 2 buleuen lam kandong meuninggai ayah. Adék droeneuh. 4 buleuen umu aneuk nyoe meuninggai mak. 4 thon. 6 buleuen aneuk nyoe meuninggai nèk. Peue nyang gadoh? Hana pat peugah haba Abu Thalib. Geupeugah keu ayah wa ka leubeh keu nyan teupeue. Nyoe beuneuteupeu nyoe aneuk nyoe nabi akhé zaman. Kamoe ahli kitab meuturi leubeh bak meuturi aneuk. Trok bak mata kanoe teupeue nyoe lôn sah bak droeneuh, droeneuh jak puwoe. Nyoe aneuk nyoe nabi akhé zaman. Karena di nanggroe Syria, lé ahli kitab, ulama Yahudi dan Nasrani, ka ikeumiet meunyoe troh ipoh. Ituri cukôp ituri. Tapi, nyang dub mahé kitab, nyang dub mahé kitab, tapi rencana wanyoe troh Nabi peureulèe poh. Habéh geunasihat lé Rahib Bahira, neujak puwoe Rasulullah lé Abu Thalib, meucre ngon jih. Nyan putra nyan golom keujadian, nyan teumasok geukheun qada dan qadar. Teuma nyan geuseubut bak ureueng-ureueng meusawa sagai, padahai geutanyoe mandum teuma nyan. Ya. Tong buat-buat punduk kaca ie nyan golom 50.000 thon golom 30 keunoe kali ya. Ya, nyang kheun qada qadar. Ya. Teuma lé geupeuleumah bak sidroe-droe ureueng. Ureueng nyang ka leubeh. Lagèe geupeudeuh bak Rasulullah watèe di rumoh Ummu Salamah, neuduek nyan lam anoe, peue nyan, lôn piléh darah Husein jipoh di Karbala singoh. Golom keujadian mantong buet Husein, ka teupeugah Rasulullah. Ya, geubri ilé Allah keu droeneuh nyan ilmu qada dan qadar. Neunaseb nyan, ya. Tanyoe hana. Jadi, awak buku ya, buku ya, bak Tuhan. Meunoe, adat Allah geubri peutunyok beuna sabab ikot syariat, ikot Allah dan Rasul. Ha? Baru geubri peutunyok lé Allah, ikot Allah dan Rasul, beuna seumayang, beuna tapeucaya nyan nam boh rukun iman. Nyan sumber geubri peutunyok. Teuma kan kuasa that Allah Taala tapula bak u ateueh marmar. Kan jeuet geupeudeh tapula padé nyan. Kan kuasa that Allah Taala. Tapi na udeb. Hana geupeugah, geubri jalan nyang meunyoe peureulèe lé peutunyok jih. Patéh lagèe na lagèe peutunyok nyang ka geupeugah lé Allah dan Rasul, hana lé droeneuh nyan, hana Rasul, tinggai ulama neupeugah. Bèk boh syariat. Na peureulèe geubri peutunyok, nyan bèk boh syariat. Beuna seumayang, beuna nyan. Bèk pupok. Nyan tapupok. Al ulama'u warasatul anbiya ma lam yakhtalit bisultan. Meunyoe ka yakhtalit, nyan ka tapula dan ya inoe wahai tu muhli. Meunyoe ka yakhtalit ka meunyoe kuaduk, hai lagèe tapula nyan inoe. Memang kuasa Allah Taala, tapi asai ka talanggar. Lagèe tapula. Na faedah beuleuk, ujeuen ateueh aneuk batèe nyoe atau ateueh marmar nyoe? Neh? Hana dak lôn tahu ujeuen, han cit teuma padé inoe. Tapula bak u, hana pun tapula. Hana pun jak taharah nyan. Allah Taala nyoe geupeutimah kon timoh cit, nyan bèk harah. Ya. Meunyoe nan ikot syariat, nyan geuseulamat. Meunyoe taboh syariat, bèk tajak peugah kuasa that, bèk tapeugah dia. Geutanyoe teukeudeh beusalah Tuhan. Padahai kudu jih taboh syariat. Ya. Nyan, meunyoe ka taboh syariat, nyan hana lé. Peue sebab awak Yahudi bunoe além jih? Tapi jituri Nabi leubeh baik turi aneuk. Peue sabab beungéh keu Nabi? Rahib Bahira na dit nyan keuh jeuet Nabi neupeugah, "Al-ulama'u warasatul anbiya ma lam yakhtalit bisultan." Meunyoe ka yakhtalit bisultan, geutoh ék raja sultan. Nyoe ék lôn kon nyoe mamèh sa, leungah luwa mamèh ék droeneuh. Hai bi bak buleuen tu. Bak buleuen hana peue deh, jihoret tu. Meunyoe hana teumeunang. Ék lôn kon nyoe mamèh that, ngon sitrok mamèh ék droeneuh. Nyoe meunan. Meunyoe ka talét kon nyoe meunan payah takheun. Peue sabab ulama Yahudi, ulama Nasrani beungéh keu Rasulullah galom kalon, padahai cukôp deungon além jih. Karena ka mangat mitra ekonomi ngon peungeuet ureuëng, ka peungeuet dosa, dosa bit galak, keu tuboh dosa bak lôn, ka bak péng keu lôn keunoe. Nyan keuh nyan hinan hai seumiké, meunyoe taikot Rasulullah deuh sulet geutanyoe. Meunyoe taikot Rasulullah, pat ekonomi lom. Sang-sang hana lé nyan ekonomi. Nyan sabab hana ék patéh asoe Taurat, hana ék lé patéh asoe Injil. Jeuet ineuk boh jejak, phon ubah kitab Taurat dan Injil, klik-klik Nabi. Jeuet ituri Nabi, leubeh baik turi aneuk jih, meunyoe trok ipoh. Ngon seubab troh peunyakét nyan ngon geutanyoe nyang kekeh teudiek raseuki. Nyan jihaba jih. Tapi ka meunan nyan keuh geuhapus iman. Sumber geubri peutunjok taat Allah, taat, ban ka beungéh teuh keu Allah, ban beungéh teuh keu Rasul, waréh beungéh keu waréh, nyan hana meulungkop teuh. Habéh tajak rhah meunyoe di Allah Taala, keupeue geujak bri meunan. Hai. Pula tanaman beu ateueh tanoh. Baru boh padi, boh segala tanaman beu ateueh tanoh. Meunyoe aneuk batée, ujeuen teun hana berfaedah, tanaman han udeb. Nyan, jih geutanyoe ban tapeugah qada qadar, nyan meunumpeue buet Allah berarti. Karena salah geutanyoe qada qadar. Tapi jih sumber jih, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Ya. Allah Taala nyang geupeucaya keu ulama. "Wa minan nasi wad dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuh. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sebahagian manusia dan dabah-dabah, kuda, gajah, nyan dabah, dan binatang ternak, mukhtalifun alwanuh, berbeda-beda warna, bentuk dan kilit. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hanya saja nyang na biet-biet takot keu Allah, nyang di hamba Allah, ulama. Nyan nas ayat. Nyan tapeugah, peue sabab patah han mantong lé keu habéh, nyan ka beungéh keu ulama. Peue lom kafé. Sedangkan nas ayat nyan, Nabi geupeugah, "Al ulama warasatul anbiya." Ulama waris Nabi. Ma lam yakhtalit bi sultan, meunyoe hana berkecimpung dengan sultan. Ya. Na peureulée nyan keuh, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil rasul." Ati'ullaha. Di Allah Taala geupeugah nyang hana lé rasul, nyang geupeucaya ulama. Rasul nyang neupeucaya ulama. Waris na. 15 boh adab, abad seulamat agama ngon peurantaraan waris. Nyan. Nyoe abah ayat, abah hadis. Ulama na bèrèh. Dia tiep peutunjok. Nyan gunci jih. Meunyoe tabah bak kata-kata, brôk akai Allah Taala liu. Ya, wi meunan. Ya, jeuet meunyoe han geubi boh syariat nyoe sabab. Syariat meunyoe pula padi, pula tanaman beu di ateueh tanoh. Meunyoe gunong jih batée atau marmar nyoe keramik han udeb. Memang geupeu-udép saksé lé Allah, tapi adat bèk mangat tatu'oh cok. Meunyoe adat dan taboh, lagèe kon lagèe sunat, hai keu tipong. Ha, na peureulèe agama peubeureuséh, ati'ullaha. Pakriban ati'ullaha, neupeugah lé Allah, nas ayat nyang takot keu Allah, biet-biet takot keu Allah, ulama. Nabi pih meunan, "Al ulama warasatul anbiya," ulama nyang waris para nabi. Ma lam yakhtalit bi sultan, selama hana berkecimpung dengan sultan. Nyan. Jadi, takalon phon Allah Taala cara bekerja Rasulullah. Allah Taala neupeutrön program kerja Rasulullah. Mandum na program. Raja donya peuet, Nabiullah Sulaiman dan Zulkarnaini. Neuceuta, "Ya Zalqarnaini, inna Ya'juja wa Ma'juja mufsidu fil ard. Fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda." Hai Zulkarnaini, Zulkarnaini neuatu neurawon donya neuikuti seubab. Watèe trok u saboh daerah karab hana muphom basa Zulkarnaini. Itanyong, "Ya Zulkarnaini, hai Zulkarnaini, droeneuh raja donya, jeuet kamoe meungantu naseb. Lam gampông kamoe na saboh binatang Ya'juj wa Ma'juj. Jipeubuet pasék keupada tapula padi, pajoh padi, tapula timai, pajoh timai, tapula baui, pajoh sigala peue nyan. Hana jeuet ka tamudeb lé. Ék na cara neubenteng antara kamoe ngon Ya'juj wa Ma'juj?" Insya Allah sanggob. Meunyoe ka sanggob, padum kos? Neujaweueb, "Malèe ngon lôn Allah, lôn lakèe ongkos bak droeneuh. Peungalaman Allah geujok keu lôn luar biasa. Meunyoe jeuet neutulông lôn mantong, neuba beusoe atunizu wal hadidi, neuba beusoe, neuba teumaga, dan neupatéh lôn peugah, lôn cuma meunoe peugah cara tagun beusoe, peugah puput, neu segala neupaat." Sehingga geupatéh benteng nyang teurayeuk di dunia leubeh 80 kilo, nyan nyang benteng nyang geupeugah lé Zulkarnaini. Nyan putra program Rasulullah, Zulkarnaini nyan duek na neucok ongkos? Hana. Jeuet Rasulullah neuba agama na neucok ongkos? Ya. Dan nyan phon dari Rasulullah. Hana neucok ongkoh. Sahabat Abu Bakar, Umar, sehingga hana cok ongkoh. Sehingga almarhum Abu geutanyoe hinoe, na cok ongkoh tiep-tiep silo padum. Neh? Bak buleuen pat na pat cok. Nyan keuh kheun pusaka bak Rasulullah. Hana cok pih. Oh, na tek-tek sigoe, hei, banda keucah neujak. Ya? Habéh péng meudua juta, teukeudeh keunoe, ibi péng seudeukah tawoe 300 ribèe, kan cukôp raseuki kan? Nyang kheun kon mujawir, nyan kon mukhtalit, nyan mujawir. Meunyoe nyang hanjeuet mukhtalit. Hana teungoh pisah lé, nyang beutôi nyan mukhtalit kheun. Nyan ijeuet ulama warasatul anbiya. 15 boh abad enteuk taseutôt gurèe keu gurèe saban ngon buet Rasulullah. Ya, paték geubloe tanoh, geubloe tanoh. Kiban nyang mungken, maksud nyang mungken meunan. Nyang cok ongkoh, bak buleuen padum sidroe murit. Oh, na cok bacut, nyang kuang, meunyan han sép. Peugöt bilék, peugöt nyoe, peugöt jih, kan, ya. Ya. Dan hana keu, hana meunyoe ka ramé, hana untuk babu, kana soe seksi. Ya, untuk ureueng, betul, ya. Nyang sép jak geumadèe laén ka meunan. Nyang sép neuk peugöt bilék, nah, hina Nabi, oh, jak geumadèe lom. Cuma hana takheun geumadèe, basa geutanyoe inong pocit. Oh, mita seudeukah. Ha, geujak bak Teungku Haji. Kamoe nyoe pulang. Oh, na, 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 kana bacut nyoe. Iye, dia jak tajak lam gula tu dia, ideh na, na. Baik, oh, sabab tapak. Kan nyang meunan cara mangon hidayah. Ka hana dana teusedia. Walaupun na jih peugah lagèe nyoe, nyang pokok jih nyan model nyan. Meunan cit geupajoh. Ban takalon Abu geumita tan sapeue han. Hah? Memang kan taundang rumoh, padum ongkoh pajoh. Ka 200 ribèe ongkoh pajoh bu. Dan lalu cit ka nyan keuh meunan geubri lé Allah, ka nyan meunan. Dan geujak, kan geujak keumadai pih tabi nyan. Nyan, meunyoe jak keumadai paléng na keu bangunan. Meunyoe na, nyan nyoe asli jeuet ileumèe hidayah nyoe beureuséh nyoe ada program Rasulullah, hana ubah macam. Jeuet mantong al ulama'u warasatul anbiya. Nyan. Ya, bang. Ya, baik lé tapeugah, tapeugah ka jula laju-laju. Ka lupa nyawa, insya-Allah. Nyan keuh meunan meutuka generasi phon dari Rasulullah, generasi ulama sahabat. Ulama sahabat keu tabi'in. Tabi'in keu tabi'in tabi'in. Trok keu geutanyoe jinoe, ujiek peulai kitab, meusikhan krek hana gadoh. Nyang ka jeuet keu kitab, dari program Rasulullah kiban, sahabat kiban, troh keu nyoe, meusikhan krek han geuboh. Ujiek wajéb tabeurmazhab. Teuka teuntèe nyang geubrek teuk ayat Quran keudroe, geupeugah teuk hadis keudroe, geucok muphom lagèe droe, meutapeugah teuk langèt-langèt tutong. Tapi meunyoe tabeuet kitab nyang neukeubah lé ulama nyoe, dari Rasulullah trok keu jaroe nyoe, meusikhan krek han gadoh. Nyan hikmah geutanyoe wajéb tabeurmazhab. Nyan. Ban tabeurmazhab, sikhan krek han gadoh. Ata Rasulullah meunoe nyang neupeudeuh, nyoe sahabat meunoe, sehingga troh keupada geutanyoe jinoe. Karena mujtahid, tukang keubah. Seukira hana keubah bahan, bu pane tateupeue. Nyoe keuh faedah taikot ulama han gadoh. Jeuet teuh basa Arab, jeuet taboh makna Quran, jeuet taboh makna hadis. Jadeh taboh, jadeh reunyoh teuh. Ai dumna muphom, nyan teuh basa Quran, basa Allah Taala, hadis basa ni. Mubasa mak teuh, habéh muphom nyoe hana taudép ngon nyan. Nyan basa Quran teuh. Jeuet ban tacok atra ulama nyang neukeubah nyoe meusikhan krek hana gadoh. Ya, tepat sasaran. Karena ulama nyoe, sahabat nyoe hana geuboh meusikhan huruf, ingat. Ya. Trok ulama keubah, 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 keubah. Jeuet sifeuet Rasulullah sadak, amanah, tabligh, fatanah. Nyang geugulam lé ulama. Sadak, lidah Rasulullah benar. Ulama meurot tingkat, han teuntèe, han saban, pane saban ngon Rasulullah. Tapi sifeuet jih benar. Amanah, han berkhianat. Tetap sifeuet Rasulullah nan han berkhianat ulama. Sadak, amanah. Tabligh, neupeutrok, kiban nyang neupeutrok. Han meurot kadar. Meunyoe mujtahid mutlak rujih, rujih, meurot jian. Ngon na Rahman Allah, ngon na alim. Mujtahid, mujtahid. Deungon sifeuet amanah that dari sahabat. Tateumeung keucap geutanyoe agama jinoe. Seukira hana amanah ureueng nyan, hana beuna ureueng nyan, han tateumeung. Ya. Wallahu alam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma astajib du'ana wasyfi mardana warham amwatana. Allahumma ij'al khaira ayyamina yauma nalqaka wa anta radin 'anna. Wa la taj'al musibatana fi dinina wa dunyana wa la taj'alid dunya akbara hammina لنا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل.